Welcome to the leading site news. To, kardom, pini ladak media abitung atum dak nangchetong tame kero pi parpiklo, ne kado media aphan amen abang pupon adelo, dak nangchetongdun an atum aphan tame akero pi parpiklo. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedun nangkok mate neli puthot lamklar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji pu aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke-viral pik labangso alam aputhaksi neli lamklar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejopon mate penang atum alangphan meme hanono comment mate meme hanono alangphan kipupon kaningjepon lapuson alamthe si neli puthot lamklar piponji. Si alamthe ahokpet alam abang pulo pulotangte alangliphan nongno kejopon pulotangte neliphansi mate amuk neliphan sitame aphi tok abang ke neli lo aphansi alangli kadokave sitame rat athengno abang ke amuk neli henlo ala neli men pen chenglok la neli amen tok ponpisi neli photo pensi penang an paklang ponlo alang pensi kat pon rapjuilo, pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethang ponlo. Si laso alam neli men tame lamklar pi kangtung lahelo, ahokpet kali laso alam ke. Lapen ne sitame kat pon longle, lapen alang sitame lason nangkekatdun pu abang ke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum ta chinilo nangkatdundunde. Labang ke to labang ke kapreklo, la family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alam klar pi ke halaso lahelo je laso alam ke ahok kali kekatdun. Hala nelong, dani si nelong si nangkatdunjui tang ho pu labang ke ahokpet ke abang ke kali. La kadokave ta chini phronglo. Lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anongno ahui kedokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli men tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtunglo, neli ajoine pen alangliphan meme hanono kipupon lapen Teron asor, Teron a family atum an sitame labangso anongno mane karju nangkok abang ke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningri ponlo, kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labang ke neli ahin pen tame nanglitum aphan diya chohanglo, lapen labangso anongno neli ajoine pensi alangliphan sitame nongno pipon detlo, lapen alangphan sitame labangso anongno padopon ikoklo. Sitame labang ke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abang ke neli hoi pen tame diya chohanglo, labangso alam abang ke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen eson tame therak nangkok alam arju nangkok si neli ahin pen abang ke alanglitum aphan diya chohanglo, labangso alam abang ke je ahokpet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen pu ajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningje pondet ma mate kipupon pu abang pulotangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abang ke kipost thap kaningjedun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame penang atum lamklar chipidun dolo. Haladak ta kadokave arjulong phronglo, lake alang tame kepost vet kepachini vet abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron family atum ta chinilo. Labangso alam kali vet kepenak pusi kekat pon kedam ba hui ke nelong si nangdunjui tang ho lapu abang ke avedet pusi labang ke kali lake neli pen batai batai sitame pachini le thot le thotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non het aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso video dokok tang ho. Jo labangso video pu alam sitame labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahoklo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abang ke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan kethom bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai bom, lapen bonai bomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam labangso related abang ajoksi neli puthot paklar pon ingtunglo. La video dokok abang alam abang ke lahelo je nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum ding picture pusi pu isi production aso sitame neli klem ponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong lang than ningkan kethom aphrang pensi klem ponlo labangso along ke, Kadokave ta chinilo, CEO atum. CEO lo pulo tangte, mate neli apor dolo ma ave pulo tangte, komane aphan ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam nam tahai po, kopine tahai. Tame non ason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok tik ma chelon ma chelon le ma non labangso aphan abang ke la melo ma haino lang ma langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke arjupon ti. Si lason aso apor si non sitame ahok lo. Shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang pine lo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, koson lo nang mesen ma. Athe neli methang si alang aphan kaproduce nelitum si kiba kehang pulo tangte alang le neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo, lason a-dress chok ma. Athe ahok lo lake producer atum pulote alang le si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli. Sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklang. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen. Si ladak meme haino no alam alang tame bok ponlo la dokok lapu pisi. Voiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la film anat mate la marjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake. Komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo ta shopping mall along peri kenam hala dak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si chipilo halabangso apor ahut laso aningkan ta kali kedamtang aningkan halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke pin cheparjan pon-etlo, puthot ako keklem pon thuji pu ahut apor si tame labangso video dolo, pa amatsi puthot labang klem pon un-edetlo, klem ponpedetlo, lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klem ponpedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo. Je nanglitum si kat pon rapjui, nanglitum si lapulo pu hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Si laso along si ako puthot ne la lam klarpi ingtunglo. Je komane atum puthulo, konane theklong, konane do. Si laheihui along abang ta ako ne lam klarpi pon ingtungpi pulo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta katjui puke lahai ke ilitum pune, ma latum si ahokpetlo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e, lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ini rapchom tangho, konane sakejun tangho, lapuson along laheihui ke ahok kali lake. Ahok kali pulo tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis ason thak. Lason pulo tangte komane amonit ta pinso ber soyong si photo che-upload kleklo pote halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma la kali. Lasi kadokave tame labang neli pen Karbi atum, Karbi rat atum abang labang kachini kenangsot. Je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu kechechini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru ta kopine si private ake along konane kopine tangho hala abang pusonte hala le kaprek alam si. Non abang ne lam klar kechipi kang kalam the lahelo je pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon ta baret ma laso alam si ne puthot neli minta isi pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ateng pulo tangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi pudam. Lapen penang atum do ne isi ni lo. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keje chejokdun kaningjedun bor-i rep hala ke la ta aron kali. Si laheihui aron sitame do, laso adim lo pudamlo pulo tangte ilitum dak India Bharat kiba along di a-act aron ta dopik, laheihui pen jongsi ain arong pen langdamlo pulo tangte, ain arong pen langdamlo pulo tangte la kali chinine pin pen anong no kejodet aphan sitame aron do, section jongsi la thang chinine pin pen nong no kejodet social media along lapu kepost pon lapen kiba anong no kejo kejodun thu atum aphan pusitame lake aron do, IT Act mate di section 499 BNS sitame do lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thedung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan di anong no kejodun laheihui do pulo tangte reputation pen chenglok kadokave kephangnodun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thedung case. Si lason thakthak si lapen komane aphan, komane komane aphan tame ahem a-family a-matter along pen kachejokdun third party atum meme haino no kepudun kaningjedun pulo tangte la sitame alangtum third party anat pen pulo tangte me hala sitame haino. Pi pulo pulote hala tame ain arong pen le alangliphan jongsi kiba ingsai damlo pulote alanglitum kachejokdun nangji ta akam ave. Si lagile hala konane pen chetong prong kopine karju hala le kaprek. Sitame rat ahongjai along. A-reputation pen choklok me haino alam kipupidun pulo tangte la sitame anut kaprek third party hem me haino alam kipudun pulo tangte lata aron do, ain aron pulo mate lata section 356 BNS la sitame alangtum aphan ain aron pen ilitum pabon ponnon. Putangte laheihui aron do, lake bang hem alam, bang alam kaningje pon nang, kipu nangji pu kispenang atum ili Karbi atum laso adim ta mathathe pon, ningjedun arat pudun arat atum do. Chini ke lahai kachiningri pon kangtung ke lahelo je. Lapen nang atum je neli sitame non neliphan ahoklo. Non hejong neliphan laso photo pen sitame neli ta halapu alam aphan kalilo, non ke halatum alam aphan mate pu Teron ne hem a-family alam sitame neli lam klar kepi kilo, pamo putame pu neli nat aphan sitame non neli pen nongno nangchothudet pulote neliphan tame neli photo nang-post pivek abang pu bang pi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta laso nangpaklang pon pulote neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain aron ke alanglitum aphan ta pabon pon. Pabon pon pulo tangte neli ain aron alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chini nepin pen mate ajat la-an alangtum third party la-an adim keklardak pen chini nepin pen menmen lapuson photo lapuson ka-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen ek pen lo putangte alanglitum aningkan hini lahai aron ke kadoi ta chinilo, lang pulote chinilo, tame neli than pon phrui phrui lo. Alanglitum ningkan hini apharman sitame dodam nangkok ta theklo, jongsi kiba bote di alangli methang si helat nangkoklo. Government aron pulo tangte alangli jongsi alangliphan pibalo pulo tangte nelitum pidetlo pulo tangte neli sitame pipon pelang, sitame pipondet pusonte alangli sitame ningkan hini angbong mate kechehelat nangkok aron vek along pulo tangte a-ek aron ateng pulote lapen alangli jurumna tame pi nangkok tahai. Office tame neli non mat ke badu banda claim ke lapen third party atum penang dom do. Family along ala alam sitame ethe the ni me haino kaningje atum ta do penang atum. Si laso kaningje along sitame neli ta dak aron ateng pen alang BNS lahai alanglitum aphan jongsi section 356 lahai pen ta alanglitum aphan kaprek kaprek a-section dolang, jongsi neli pabon ponji pulote alanglitum ke neliphan thangta nangpi unji arai ave. Athe alanglitum already social media along post lo, paklang lo, bang hem alam kejongdun kipudun ke alanglitum solution kali. Si neli laso aron ateng pen alanglitum aphan ta jongsi lamhoi pidetlo pulo tangte neli jongsi court aron jongsi pidetlo lahai pulo tangte alanglitum ladak sitame aningkan ke hini angbong noi ningkan isi hadak aron ateng pen ateng ban ain ateng pen pulote alanglitum apetai petai alang methang aphan nangkachepasungdun si pusi pudet chok. Lake ain si lang ponpo, office tame neli pachini dam, kachini neli dokok rum do tahai pusi neli puthot isi thini ke neli kachini ateng pen nangpaklang ponlo. Pudam pulote alanglitum ningkan hini apharman sitame do nangkok. Ahoklo. Pini alanglitum la-an jongsi pini a-jail ko pini dam nangkokji aphan kali. By chance alanglitum jongsi halaso alam hoi pen ateng jongsi aron pen lo pu langdamlo pulo tangte lapuson lo ningkan hini jurumena doji. Lapen alanglitum jo lapu-an angdeng an damde pusitame alam hoi jongsi lake pidetlo pulo tangte alanglitum dak ke lam klar kachipi dei mesa avelo. Alanglitum chedam nangpo, court chehelat nangpo, apor chipi nangpo, chedam nangpo, lake government aron lo. Ahok neli keklemdet ke non neliphan ason menmen monit atum nangmathathepin pen kali kelang alam nangkebok nangkaningje, neliphan pet ta sitame ma anut kaprek atum sitame lason pulo tangte nelitum lake minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, ghonta isi angbong masi laso akam keklemdet do. Lapen neli tame laso ateng pulote neli khorcha damre neng kali, neli methang tame 400, 400, 500 pensi laso alamthe pen kelang aphan pabon pen det un. Defamation case tame neli pibon un. Lasi laso ateng pen sitame neli klem ponpe, neli methang non mat thangnat ta klem kelang. Si non sitame puthot kachiningri le thot chotlo, lapen halatum nangpu atum sitame kaningje atum penang atum chini. Te social media along pen atum kadokave alam solet puma. Lasi isi chimatha dam me alam le. Third party atum penang atum personal alam along pen isi hini penang atum kaningjedun. Sitame hala tame solo ne. Si la social media along ke me haino alam pen kaningjedun kipudun pulo tangte hala ke pudamlo te bom pen ain aron pen sitame dam nangkokpo. Sitame ne pini le thos tame pini le aron neli dak press meet hoi mate ladak pini press meet athengno lo, kadokave pachini ponthu ke chiningri ponthu le thot le thotlo, non puthot kelang atum an aphan tame kachinine detlang atum aphan tame puthot ne pachini, chiningri pon le thotlo. Si lason kali kalang pu alam pusitame penang atum ladak kaningjedun aret, kesoidun aret ne labang ke nehin pen kali, aron kali pusi ne pudamlo. Si laso ateng lo pulo tangte lake ain aron abang dam thekokpo. Si non abang ta puthot ne chiningri le thotlo. Si non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobom lang pulo tangte lake laso ateng lo pote hadak meme haino a-comment jongsi dobom lang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pon sitame klem ponthu nangkok. Lake neli kadokave aphan chiningrilo, non amat ke neli klem ponpe lang apotsi pini dak lam klar kipi hoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo. Je jongsi inut banghini atum sitame ako lapuson Lapuson chininor pen ta klem pon thubom lang, kisuman atum delete ponpe, than ponpe, upload pon thubom lang, alam kali kelang alam, mate hala third party nung ko personal matter along jongsi ningje dunbom dobom lang pote. Lake neli sitame, madu ban sitame la amen pen pangthek pon pen sitame, neli abang klem pon thu nangkokpo. Mate ain aron along mate court sitame neli dam nangkokpo. Hala an abang ke neli nanglitum pen lake, halaso apor chingki apor avelo. Lake nanglitum ke, halaso apor ahut ke, hala dak le, court le nanglitum chethan sitame choklo. Si non abang ke neli alamthe abang ding ugo tahai po, lasi alamthe pading ugo elo. Si non prapjin pen kepajut pon koi aphansi isi pen choningrilo. Ne la an abang to. Arloso alam aphan abang ke neli hoi pen abang ke menmen neli abang ke ke-endunji ajakong ta avedet mas, lason choklo mane labang matha alam neli endundedet mati lake thangta. Halatum methang si kebacholo. La neli photo abang ke kepa-viral mate kepaklang pon cheng lake, kadokave ta chini tahai po, Violet BP alangli si paklang ponlo. Sitame ne alangliphan non amat thangnat ta labangso alam abang ke lamhoi ta pipelang. Pi apotsi pipedet mate alangli tame aphi methang jongjong kechematha pen chepakeng thudetlo ne pine. Sitame neli pipon pedetlo. Sitame alangli aphi kechepakeng thu pu sitame labang ke ahokpet ke chokchedetlo. Neli ahokpet pidam un bonta alangliphan pipedetlo. Mate methang abong alang ta chiniji chibuji jebon pu amatha pen amatsi neli pipon pedet. Kadokave ta alang ta puthot chibuji la aphuthak chepakeng thu pen amat neli labang ke alangliphan lamhoi pipedetlo.